Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya Basic Arabic Vocabulary for Beginner. Tó aziya Arabir ekkuttú lóti cúruttú lótiyóre maní onorá dekíyóre buzí faijjó. Aññí nize yó cíkir, elómor maáni óilde bóle endilla. Nize e haiyat cíkke, e lofzó cíkke, íba fúañti fúañti arek báiyore cíkai de féla foribóu, zanai de féla foribóu. Tóile hás gorí añára, aññí yiánttu, aññí nize yó cíkir, yiánttu onorá soóya, aná, aná áttu, I, aññí, me, tóile aññí eriya. Tóile nahnu, we, añára, hum. Ekkuare tin bácar mazé cíkir de. Anta, you, tuñí. Tum, tú, aap. Tóile tin nang gorí diyé dé, buijjó né? Huwa, huwattú he. Tóile ó, ó hoódde óile éçe wahad. Giya gorí diyé, maiyafuain edde morot tuáin ki gorí diyé? Eya. Yiántiya morot hoiyóre diyé eya. Tóile yiántu saiyúm. Hiya, hiyáttu she, she ttú íba, ó, tóile yían mazé diyé yá, ourot, ourot maní maiyafuain. Buijjó né? Tóile yiántu soóya, háza, házattú it, yían, yé, yían, eriya januarolla estemal gorí faribóu, yé hoiyóre. Lahu, lahúttu his. Uska, tóile morot hoiyóre diyé, morot maní morotfuaindólla his. Tóile laha, laháttu her. Uska, uska diyé de háñsa, maiyafuain edde morotfuain eddoilla gorí hoó, kintu kéçe ourot, ente ourot diyé. Tóile man, manottú who, hon, kon, ente di diyé. Liman, liman, whom, kiska, te yiántu di diyé. Yiántu soó, lahu, their, unka, ó, en, or, en hoiyé dé añára enor maáni dé buzí, ó. Toi baade hoó, or, aró zon hoiyóre hoó dé. Tóile yiántu ala, ala, at, for, for hoilé añára maáni de honókkan rot hoiyóre hoói dé íba eriya. Añára eggúa hotá nohoiyá, kama, as. Tóile jaise ko, jaise ko zeilla néki, jaise ko zeilla néki. Tóile fouran, fouranottú at once. Tóile acanok, acanok hoiyóre hoó dé, acanok hoói hoó dé, éiba eriya. Lakum, lakumottú your, tuáñr. Tuáñr hoilé tumara, tumara. Tóile tuáñr. Lahum, lahumottú them. Them maní unhe, unhe. Li, littú me, mujhe, añáre. Korib, korib, beside, besidettú dháke eriya, korib. Tóile ebbe dhákottu asé dé yíanoré beside eriya. Bayan, bayan, between, between maní dormiyan, dormiyan. Tóile añára hás goríyoré, jiníc iín honó aññí yá cíkidde. Tóu onorá yó keéngorí cíkiba dé maní onorá añáttu bicí zano, aññí cíkir, añáttu yad homa someilla gorí yad gorá foredde. Tói acá gorídde onorá beggúne buzí faijjó. Tói hás goríyoré iín zodi ki zanoódde óile, añára iín zani faridde óile, añárar ekkán hottór uñca tokka. Honó ham gorídde noó, sókka kéla kéla boói tákidde. Tói acá gorídde onorá kessú mone nogoríba. Tói sóiyi gorí honó báiyainde comment gorí aibá dé eriya, búl tul óiye dé óile.